Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i mewn i'r gôl ac ar ôl uh, pedair buddigoliaeth yn y gyngrair a ennill mewn gêm hynod o gyffrous o'r cicio smotyn yn erbyn Notts Forest. Mae wedi bod yn wythnos siomedig o ran canlyniadau. Colli o 2-1 ar y cae ras i Norwich ar ddydd Sadwrn a wedyn colli ar y nos Fawrth unwaith eto ar y cae ras. Dim colli, ond oedd o'n teimlo fel colli. Gêm gyfartal, gôl yn y funud ola gen y gwir o Gaerlir, Leicester City, a gêm oedd Wrecsam wedi bod yn rheoli, i fod yn onest, felly 1 pwynt mewn 2 gêm. Lle wyt ti'n sefyll ar hynny, Ifor? Ydy hynny'n, ydy dy gwpan di'n hanner dawn neu'n hanner gwag wythnos yma? Reit siomedig, dwi'n meddwl ni gyd yn disgwyl o leia 4 pwynt o'r 2 gêm. Perfformiad yn ebyn Norwich ddim digon da, eitha llac yr ail hanner. Falle nath y toriad na ar ddechrau'r ail hanner ddim helpu. Ond oedd lot o basio bler, diffyg disgyblaeth o'n i'n meddwl. Oedd Norwich well nag yn disgwyl, o'n i'n meddwl bod nhw'n torri'n dda. Symud o un pen i cael yn sydyn dda iawn, dweud gwir. A gos nhw'n ganlyniad da neithiwr yn do. Wedyn maen nhw'n profi... Dim gol i ddim. Di safle nhw'n y tabl ddim cweit yn adlewyrchu lle maen nhw fel tîm dyddi yma. A wedyn neithiwr, oedden ni'n heidi ennill, oedden really. Nathon ni just ddim mynd am y jugular yna a lladd y gêm. Oedden ni bach rhy ar y deg, bach rhy geidwadol. Ond mae'n typical parking, dydy. Diolch yn lladd y gêm yma. Ond bach o perspectif, ti'n sbio ar y tabl. Mae'r gwydr dal reit llawn, sy'n ni'n dweud. Ydy, yr ystadegyn sydd wedi cael lot o sylw yn y 4 awr yn diwetha, oedd yn ystod y gêm oedd i'r tîm oedd wedi colli mwyaf bwyntiau o sefyllfaoedd o fod yn ennill yn y gyngrair oedd yn 18, a wrth gwrs erbyn hyn mae hwnna'n 20, a mae hynny'n fysa hwnna'n digon i roed ni ar frig y gyngrair. Felly mae yna batrwm wedi datblygu. Arwel, oedd hi noson oer a glyb neithiwr. Oedd ti'n gadael yn hapus neu yn siomedig? Yn amlwg yn siomedig o ran y gol hwyr. Oedd o'n berfformiad dipyn gwell, ond oedd ymateb i'r golled sy'n ei ddweud yn erbyn Norwich. Oedd amgylchiadau'n anodd iawn, oedd hi'n oer, oedd hi'n chwythu, oedd hi'n lyb, beth yn hawdd. Mae'n amgylchiadau felly, Caerlir yn dîm da, da ni wedi cael gêm hawdd yn erbyn nhw, maen nhw'n dîm da iawn. O gen i deimlad fysa nhw ddim yn cyrra Norwich. Maen nhw'n, fel yr i fod yn dweud, mae'r tabl yn gam arweiniol iawn. Maen nhw wedi chwarae'n oce oddi cartre Norwich, so maen nhw'n mynd i roi gêm hawdd i ni nag oedd. Ar ei fath yn Caerlir, dwi'n meddwl pobl yn anghofio wrach llynedd sy'n ni wedi ennill gêm neithiwr yn weddol gyfforddus, dwi'n meddwl, ond mae'r safon yn well, mae'r safon yr ymosod yn well, hanner cyfle mae tîmau eisiau yn y gyngrair yma i gael gol. Oeddwn ni'n wneud y pethau iawn o'n i'n teimlo, neu oedd yr agwedd yn iawn yn yr ail hanner, ond o'n i'n teimlo bod ni yn mynd amdani, o'n i yn mynd i'r am yr ail gol, ond dim digon, cweith digon o ansawdd i fynd â hi. Yn amlwg nath Paci ddim wneud eilyddion yn positif iawn o ran dod â chwaraewyr ymlaen wrach sy'n gallu sgorio, ond ond nhw'n anlwcus rili, un camgymeriad bach ar y diwedd a wrach o'n i di elwa gyda'r toriad yn Wickham tymor dwytha, sori, dwi'n neud yn ôl i gêm Norwich fama, ond o'n i ar ochr arall y geiniog dydd Sadwrn, a wedyn, da ni di sgorio ambell i gol hwyr tymor yma i eilyddio, i ddod yn gyfartal. Da ni di ildio gol hwyr i ddod yn gyfartal felly. Swings around about, a mae Ifor yn iawn. Edrychwch ar y gyngrair, mae'n edrych yn dda. Ydy, dwi'n meddwl, da ni, mae'r ffenestro sglwyddo dal yn gored, a da ni mewn sefyllfa
i fuddsoddi i wneud symudiad. Um, Mae rai deud, o'n i yn cael rhywfaint o deimlad o Sion, mae chydig bach o deja vu. Yn y gêm yna yn erbyn Norwich, oedd ti ar ôl y toriad oherwydd argyfwng meddygol, fel Wickham, fel ti'n deud. Um, Oedd na 10 munud lle oedd ti'n teimlo gol Norwich yn dod, a doedd na ddim eilyddio o gwbl, falle bod mae'r ffaith fod nhw wedi bod 10 munud heb gêm yn neud y gêm chydig yn hirach yn dydy, mae'n reswm i ti eilyddio os rhywbeth chydig bach yn gynt, achos mae coesau fynd yn stiff o pethau felly yn gynt, achos mae o 10 munud ychwanegol. Ac oeddet ti'n teimlo fod dod, nath Norwich fethu cyfle da iawn cyn y gol yn do. Fysau blaenwr nhw wedi gallu sgorio hat-trick yn reit hawdd yn y 10 munud yna. Felly o'n i'n teimlo fod Parc wedi bod chydig bach uh, yn ara yn ymateb, ac o'n i'n teimlo, nes i ddeud wrth efo'r nysod y gêm, pam nath o ddod a Thomas yn ymlaen yn lle Rathbone yn y chwarter awr ola, ti'n dod a y tri chwarae'r canol cae amddiffynol ymlaen. Be oedd yn rhwystredig yn y cyfweliadau ar ôl y gêm, o Phil Parkinson yn dweud pa mor dda oedd y dau 10 yn chwarae, fatha da ni wedi bod yn sôn am y bocs mae'r blaen. Ond mi oedd Rathbone a Lewis O'Brien yn rheoli'r gêm o'r safle yna, doedd, ac yn rhoi pwysau yn nhw'n uchel i fyny'r cae. Ond ar ôl deud pa mor dda oedd hwnna wedi gweithio, oedd Parkinson wedi newid y formation yna ar gyfer y chwarter awr ola a eistedd nôl yn doedd. Fel ti'n deud, oedden ni ddim wedi chwarae wael, ond o'n i jyst yn teimlo fod ni'n colli'r momentum tynnu'n troed i ffwrdd o'r sbardun a chwilio am yr un dim na. A os oes na un wers ddylen ni wedi dysgu tymor yma erbyn hyn, fel arfer, mae tîm eraill yn ddigon da i ffeindio rhywbeth. Ac o'n i yn gobeithio bod ni wedi dysgu'n gwers o be ddigwyddodd yn Abertawe, achos y gemau wedyn, oedden ni wedi bod chydig bach mwy ar y droed blaen yn doeddan, ond teimlo falle bod ni wedi cymryd cam bach yn ôl. Ond cytuno fo'r ddau ydych chi, mae'r llun a weddill y tymor yn addawl yn dydy. Da ni wedi dangos bod ni'n gallu cystadlu yn bendant, a, a gobeithio y fydda ni'n dysgu dros amser. A mae Phil Paxton weithiau yn gwneud, mae'n jyst chydig bach yn ara yn ymateb. Be ti'n fel efo'r? Ie, dwi'n meddwl, mae yna positives o'r gêm na. Ni'n meddwl oedd Cabore yn dda bydd os ymlaen, oedd O'Brien wedi cael y gol, oedd Gcache, dwi'n meddwl wedi cael yn edrych nôl i'r chwarae. Oedd o cyn i gael ei frifo. So, dwi ddim yn drwg i gyd, a mae gennym ni'r opsiynau yma o fewn y garfan rwan, felly mi all Parc i newid o. Mae o'n ddiddorol os da ni yn dod ar rhywun i fewn, na ni ddim, achos ddim mor amlwg ag oedd rhyw 2-3 mis yn ôl lle da ni angen cryfhau. Mae Smith wedi dod i fewn, mae o wedi chwarae'n dda. A wedyn mae Long wedi gwneud yn dda hefyd. Tra mae wedi cael gêm, felly mae yna lot o grafu pen, dwi'n meddwl i Phil Park yn y cyfnod yma. Dwi'n meddwl oedd e lot fawr o bethau positif. Oedden ni rheoli'r gêm, oedden ni wedi chwarae yn erbyn y gwynt yn yr hanner cyntaf, sgorio'r gol yn yr ail hanner, rheoli'r gêm, felly oedd y gêm yn wedi ennill yn doedd. So dyna pam mae o'n siomedig, achos oedden ni wedi chwarae mor dda. Oedd y problemau ar y disadwr chydig bach yn wahanol yn erbyn Norwich, achos nath nhw ennill y gêm tactegol yn dod, dwi'n meddwl. Nathon ni ddechrau'r ail hanner yna dda, ond ddim ymateb yn dda i'r toriad yna yn y chwarae. Ond mae'n gwestiwn da os ydym ni'n mynd i ddod â bobl i fewn. A falle mae y cwestiwn cyntaf o hynny ydy pwy sy'n mynd i fynd allan hefyd, achos wrth gwrs carfan o 5 ar 20 gawn i enwi ym mis Chwefror, a mae un o arwyr 2 flynedd diwetha newydd yn gadael ni, James McLean, wrth gwrs, wedi mynd yn ôl i'r
greiddiol, chwarae hefo'i frawd yn fanno. Felly, Arwel, sut oedd ti'n teimlo ar ôl colli James McLean? Ie, dwi'n cymryd yn ganiataol fod y clwb ddim o reidrwydd eisiau colli McLean, bod o yn amlwg mae'r gyngrair allan yn Iwerddon yn dechrau rwan yn dydi. Dechrau'r tymor rwan. Dwi'n cymryd bod o eisiau chwarae tymor efo Derry i drio cael llwyddiant efo nhw, tra mae o dal ar ei orais. A dwi'n meddwl fysa'r clwb wedi bod eisiau fo fynd cyn diwedd tymor rili, ond yn amlwg oedd o eisiau gwneud tymor efo Derry, maen nhw wedi gadael o fynd, a mae'r deal wedi bod yn un sydd wedi elwa fo ar clwb, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl beth ti'n golli efo McLean ydy just, mae'n mentality monster yn dydi. Mae'n just yn dod ar cadernid meddyliol na. Dwi'n bwys os dyn nhw wedi colli tair gêm yn ôl yn ôl. Mae agwedd a mentality James McLean yn brilliant. A dwi'n meddwl mi nawn nhw golli rhywbeth o hynna. So ni wedi licio gweld yn aros fel staff neu just yn ystafell newydd, fod y captain y clwb yn de, felly, a dwi'n meddwl achos yr agwedd yna yn benna, diolch wedi chwarae gymaint a hynny yn y tymor yma, rili. Ond dyna fo, mae'n gadael lle rhywun arall gam i fyny, a jyst gobeithio bod ni'n cael rhywun chwaraewr o safon gwell rwan yn de, ond da ni'n sicr yn mynd i golli beth. Ond dwi'n meddwl at y ffordd nath o ddeud ffarwel yn deud cyfrolau doedd to, yn codi law chwifio at y cefnogwyr a codi 2 fis at cefnogwyr Caerlir. Felly oedd o'n gadael yn y ffordd nath o ymddwyn. Ond fel ti'n deud, caftan y clwb, to fyna, fydd rhywun yn gorfod cymryd y lle yna. Ydy, a fydd o, fydd yna groeso mawr i fod y cair as am amser hir, a pwy o wyr, falle fydd ar ôl iddo fo yn y dyfodol. Wyt ti'n gweld rhywun arall yn gadael efo'r? Mae yna si heno am Hardy yn mynd i Bolton. Mae nhw fel bod nhw'n hoffi yn cast-offs ni. Os yna'n creu lle. Elliot Lee, wrth gwrs, yn disgwyl iddo fo symud unrhyw funud. Sefyllfa efo Mullin dal yn glir. Dwi'n meddwl, dwi'n fath o deimlo bod o eisiau hongian o gwmpas o Di Parky ddim eisiau fo yna. Dwi'n teimlo fod mae o gynnu fo ryw ffydd yn y fo ei hun, fydd o'n gallu gwneud cyfraniad, ond mae'n amheus yn dydi, bod o'n mynd i aros. A'r unig un dwi wedi glod am dod i fewn ydy Keeler Dunn. Nath chwarae ni just cyn Covid, gath o ryw 6 y gema cyn Covid ar fenthyg. Ond di orio di chwarae ar y lefel yma, dwi'n meddwl. Wedyn, hynny'n swnio'n uchelgeisiol iawn. Ond, mae yna lefydd ar gael yn y sgwad, does, dwi'n meddwl. Oes, dwi'n meddwl, mae'r un arall fi yna sôn amdano, wrth gwrs, cyn i James McLean fynd, oedd Ryan Barnett, achos di o ddim wedi cael lot o gyfle na, fel wing-back, ond falle bod McLean yn symud ymlaen yn meddwl bod yna le i un wing-back arall ddod i fewn, a falle bod Ryan Barnett yn cadw i le. Dydy Keeler Dunn ddim yn teimlo fel rhywun sy'n mynd i symud y nodwydd yn anferthol, na di, ti'n gwybod, o ran a fel oedden ni'n deud o blaen, da ni wedi, yn y 3 ffenest arall, da ni wedi dod â ymosodwr ac i bob pwrpas wedi torri record y clwb y 3 tro, a wedi di dod â wing-back a hefyd un chwaraewr arall. Felly, fysa fo'n teimlo yn llai o symudiad na da ni wedi wneud mewn ffenestri eraill. Ond hefyd, mae yna lai o angen, dwi'n meddwl, pam ddodd Oli Palmer, oedd o'n amlwg bod yna wendid yna'n doedd fod rhywun wedi angen rhywun i chwarae hefo Paul Mullin, a doedd Jake Hyde ddim digon ffit, oedd Pochettino o'r hyn dim o safon. A pam ddodd Sam Smith a Rodriguez o Longman llynedd, oedd ti'n gallu gweld bod yna wirioneddol angen. Dydy'r angen ddim cweit mor gyfyng ar y funud, ond falle fod y wobr yn hyd yn oed mwy, ydy. Felly mae o'n
werth, mae'r perchnogion wedi buddsoddi i, uh, to, i drio gwella'n cyfle ni'n do. Felly, mae o fo'n teimlo yn wahanol i be maen nhw wedi gwneud o'r blaen. Wyt na rhywun ti'n licio gweld Arwel neu unrhyw safleoedd arbennig ti'n meddwl fysa ni angen i gryfhau? Mae'n rili anodd, dwi'n meddwl, gêm neithiwr yr grŵp text neu'r adborth sort of sgen i ni'n ymwysodwr sy'n sgorio neu be bynnag, ond neu ddim yn chwarae dau ymwysodwr. Dwi'n gwybod, os rhaid ti chwilio am rhywun sy'n mynd i ddod â wrach 20 gol i ni, wrach rhwng wan y diwedd y tymor, sy'n licio meddwl bod yna rhywun fel e allan ne, ond ydy'n mynd i ddigwydd, dwi'n gwybod, ydyn ni angen rhywun fel e. Mae'n andes o job. So rhywun yn licio meddwl bod gen ni garfan ddigon cry i gyrraedd y gemau ail gyfle. Dwi'n meddwl na dyna'r cyfeiriad da ni'n mynd. Um, da ni'n mynd i fod ar frig y cyngrair. Yn fyny'n automatic, dwi'n meddwl. Felly, mae'n dibynnu beth ti eisiau dydy. Dwi'n meddwl fydd y checkbook yn agored. A dwi'n rhaid gweld tebyg i... Mae Parc wedi bod yn gyson iawn efo'r patrwm o'r antostyddiadau. Ym mis Ionawr dod â 2 neu 3, a mae'r 2 neu 3 neu 'di wneud y gwahaniaeth i ni gyrraedd dros y lein. Wedyn, os na dyna be mae'n mynd i wneud eto Lenny, os dwi'n dod â ymysodwr, chwaraewr, canolcau, credigol, neu winger, credigol, a wrach centre half, dwi'n yn gwybod, bod ni'n weddol grin. Dyna swn fel Cleworth yn cael anaf, wrach sy'n ti'n meddwl am centre half wedyn. So, a wedyn, hynny'n mynd i ddod yn ddigon i gael un i gemau ail gyfle bosib. So, a un peth sy'n ddifur, byddwn ni'n chwarae yn y gêm cynta gemau ail gyfle ne ar y penwythnos yma, Graham sy'n neud pwy fysa'r 11 na, sa'n dechrau ynddo. Na, mae'r garfan yn grid ydy, ond fel ti dweud, os ydy Ryan Hardy mynd, wel, fydda ni yn dod am osod o'r i fewn y byddan, achos dydy dau ddim yn ddigon, achos ti angen o leia dau yn dy garfan i bob gêm, yn dweud 3 mewn ffordd, os di un yn dod i ffwr, a ti ar ei hôl i, ti eisiau dod â 2 ymlaen yn dweud, felly dwi'n meddwl fi na ymysodwr, a be mae o falle yn neud i ni, gan fod y garfan yn gry, a falle fwy na hynny, mae'r garfan yn ddwfn yn dydy. Felly ti'n gallu fforddio mo'n dod â un neu ddau, ond fod ti'n dod â bobl sy'n falle yn cryfhau'r tîm cynta. Dyna'r peth logical i wneud. Ti'n mynd dod â bobl i gryfhau gwaelod y garfan, ti'n mynd i ddod â bobl sydd yn debyg o fod yn dechrau gemau, yn dweud, ddim yn gwneud synwyr mewn unrhyw ffordd arall. Felly dwi'n meddwl fod gennym ni pythefnos gyffroes o'n blaen ni, unwaith eto, os ydy hanes y clwb dros y 2 blynedd diwetha, yn wir. Dim y printer oedd yn mynd dros yr hân ag oedd gennym ni fydd na rhyw gimmick newydd, ond gobeithio fydd o ddim fel y lleiad a Armstrong nath ddim drwy fyny a fod ni wedi gadael o'n rhy hwyr. Felly, a mae werth deud falle, mae Phil Pax sydd wedi bod yn fwy cywir nag anghywir pan mae wedi dod â chwaraewyr i fewn, ond falle mae ymosodwyr ydy'r safle lle maen nhw wedi cael mwy o drafferth. Fatha bod Billy Waters, Mo, wrth gwrs, sy'n dal yn Port Vale ar y funud, a gostio 600,000, a Jack Marriott cymryd amser i setlo'n do. Felly, dyda ni, fydd o'n ddiddorol gweld pwy sy'n mynd i ddod i fewn, achos wrth gwrs ymosodwyr ydy'r chwaraewyr dryta, achos maen nhw sy'n sgorio'r gols. Un tîm sydd ddim yn cael trafferth sgorio gols ydy tîm y merched. Fuddugoliaeth 6 gol i ddim yn erbyn Llansawel yn gwpan, a mae gennym nhw gêm fawr yn y ffeinal yn erbyn Caerdydd i ddod yn Bangor, ond falle fydd Rosie Hughes
ddim yn cael chwarae, achos fod i wedi cael gêm dda, sgorio gols, gafodd i gerdyn coch. Sut brofiad oedd hi yn y cae ar ôl? Oedd yn braf, tro cyntaf i weld merched chwarae adre ar y graig, so oedd yn brofiad neis. Gemau oedd i cartre dwi wedi bod yn arfer mynd. Ond oedd hi'n braf cymaint eto tywydd ddim yn gret, ond oedd hi'n weddol agos i ddechrau. Tîm ifanc iawn gan Llansawel, ond ia, jyst gormod o ansawdd rili gan Wrecsam, gormod o ffitrwydd, cyflymder. Oedd Rosie Hughes a Bark yn fyny ffryd, mae'n ddwy chwarae'r tebyg iawn. So, un peth sydd ar goll wrach yn tîm y merched ydy, dyn nhw'n wedi cael fatha partneriaeth fyny y top, so bod yna ddau yn chwarae fe, neu ddwy yn chwarae fe'i gilydd. Abi Dedan ddim hyd yn oed yn y garfan dydd Sadwrn, so hi'n chwarae wraig sydd yn chydig bach yn wahanol, cynnig rhywbeth yn wahanol. Eva Suckling dechrau, ond ddim fyny ffrynt. So, ia, dwi'n meddwl, wrach fyrra nhw newid pethau chydig bach o ran, maen nhw fyny ffrynt yn rhy debyg mewn ffordd, dyn nhw'n cweit yn clicio fe'i gilydd, ond wedi dweud hynny, oedd hi'n fuddugoliaeth gyfforddus. Dwi'n mwyn siŵr am beth ddigwydd efo Rosie Hughes yn diwedd, oedd o ddim yn challenge gwael na byd. Dwi'n meddwl, mae wedi deud rhywbeth wrth y dyfarnwr, dwi'n meddwl, reit ar y diwedd. Tackle yn mynd i mewn, oedd hi ddim yn meddwl bod o'n ffawl. Mae rai bod hi wedi deud rhywbeth wrth y dyfarnwr, cos gath hi gardyn coch yn syth allan yn enlle. A gath hi gêm reit dda, 2 gôl, a wedyn mae'n colli'r tair gêm nesaf gan gynnwys y gêm drefnol bosib. Felly, ia, BT, dwi'n siŵr am bydd ddath dros i ffenni digwydd. Na, mae hwnna'n golled mawr. Um, mae werth deud, mae gennym ni gêm rhwng derfynol yn erbyn Caerdydd, colli munud ola yn y gyngrair wrth y blaen. Felly mae'n gaddol bod yn gyfnod diddorol iawn o gefau mawr rhwng Wrecsam a Chaerdydd. Does efo'r merched, dwi'n meddwl, mae o'n yn gwpan y gyngrair, bosib iawn yn y gwpan Cymru ag yn y gyngrair. Felly, ti'n meddwl bod ni mewn safle da i gystadlu yn erbyn Caerdydd erbyn hyn efo'r? Wel, mae'r gêm yn y gogledd, so felly falle fydd hynny'n help. Fy'n fwy o gefnogaeth i ni, swn i'n feddwl. Mae'r ddwy ffeinal arall i bod yn Nghas Newydd yn do wedyn. Pa ymlaen, mae rhaid ni dorri'r hwdw rhywbryd. A da ni yn gryfach, da ni'n herio nhw. Dyla ni wedi cael rhywbeth allan o'r gêm gyngrair na dechrau'r mis. Ie, gan i weld pam, falle fydden nhw ddim blaenoriaethu'r gêm yma, dwi'n gwybod, ond cwpan di cwpan de, a sa'n braf iawn ennill rhywbeth. Fysa, dwi'n meddwl mae o'n hen bryd i ni ennill, dydy, a fel ti'n deud, da ni wedi bod yn Nghas Newydd yn gwylio'r ffeinal, a mae'n amlwg dipyn gosoch i Gaerdydd ac ydo'i Wrecsam, a wedyn fydd o'n braf bod yn Mangor lle, fysa ti'n disgwyl gweld dipyn mwy o gefnogwyr Wrecsam yna na rhai Caerdydd, a ydy mae o'n gosod stamp yn dydy, ti'n meddwl, os da ni yn llwyddo i gael y tlws. A mae'n od, mae lot o dimau, tîm Asl, George Graham, gathen nhw ddechrau ennill y League Cup, oedd lot o tîm yma'n neud yna cyn i nhw ddechrau ennill y cystadlaethau mawr, felly mae o'n ffordd i gael yr hyder yna, dydy, ac i dorri'r hwdw. Mae gen ni Llansawel yn y gyngrair wythnos nesa. Ti'n teimlo'n ffyddiog am hwnna, Arwel? Ond oedd hi bach yn feisty, actually. Oedd hi'n yn game lan iawn. Ond na ambell Na. gymeriad yn tîm Llansawel oedd yn reit tuff, a ddim yn dal yn ôl. So oedd hi'n game ddiddorol fel la, ond dwi'n gweld nhw'n newid dipyn ar y tîm, actually, cos mae yna dipyn o ddyfnder yn y garfan rwan. A ia, dwi'n meddwl fydden nhw'n iawn. Oedd Betty Knox yn wych. Hi oedd chwaraewr o gêm, sy'n ni ddweud, gath hi hat-trick yn ddo. Mae hi ar safon chydig bach yn wahanol i bawb ar y cae yna, sy'n ni'n ddweud, di syl. Felly na, dwi'n disgwyl di byd ond buddigolaeth, rili. A oedden nhw llawn heiddi'r ganlyniad di syl. Yndi, do, da. All Knox fethu cyfle da yn erbyn Caerdydd, yn dod pan oedd hi'n yn Caerdydd, ond ydy na, mae'n cael tymor dda iawn, dydy. A felly, tîm y dynion, wrth gwrs, ddim yn teithio i chwarae Llansawel, ond yn teithio i chwarae
Queen's Park Rangers. A unwaith eto, mae hon yn un o'r gemau yma sy'n dod â gwed i'r wyneb wrth feddwl. Oedden ni fynd i orllewin Llundain i chwarae Bore and Wood 2 flynedd a hanner yn ôl yn do, a rwan da ni mynd efo cochion De Cymru i chwarae Queen's Park Rangers, felly mae'n dangos sut mae byd cefnogwyr Wrecsam wedi newid. Gêm gyffroes. Sut wyt ti'n gweld hon yn mynd i fod? Ma' nhw fatha ni, yn dydyn, ma' nhw bach yn anghyson, ma' nhw wedi bod yn ychel yn y tabl, ma' rwan, ma' nhw, dwi'n meddwl bod nhw'n yr hanner isedyn, ma' nhw oddi tan yn ni rwan. Ie, mae'n anodd, a wedyn mae'n anodd iawn proffwydo pwy mae Parc Iam Ddewis yn y ddau safle yna tu ôl i Cif y Môd. Mae'n amlwg mae Cif y Môd i'r ffefryn. Ydy o'n mynd am Brodhead a Windas? Ydy o'n mynd am Rathbone o O'Brien? Neu cyfuniad, pa ddau o'r 4 yna sy'n mynd i chwarae? O'n i'n meddwl bod Sheaf wedi chwarae'n wael hefyd. Ddim cystal ag arfer yn 2 gêm diwetha. Falle sa, Dobson neu James yn gallu dod i fewn. Felly mae'n anodd iawn gwybod pa dim o'n mynd i ddewis. Be fydd yr agwedd mynd am y pwynt, neu fydd o'n teimlo fod eisiau 3 pwynt di ar ôl bydd y gwyddod neithiwr. Ond fydd o'n ddwrnod allan. Dyna ni'n edrych mlaen ato ynddo. Dwi'n meddwl mae yna lot o gwestiynau. Tan dy Sadwrn, o Ben Sheaf ddim di chwarae 90 munud, nag oedd. Mae di chwarae 2 gêm diwetha, di chwarae 95-96, a mae'n bosib iawn ddim di chwarae ei gemau gorau, felly falle fod yna rhywbeth i ddeud o roi chydig o orffwysydd, os oedd o'n cael lot o anafiadau chwarae Coventry yn doedd. Mae Nathan Broadhead yn anlwcus iawn os ti'n colli led ydy, achos mae wedi bod yn chwarae yn dda ac yn bygythiad i ni, dydy, ond wedi deud hynny. Ath o Brian gael gêm dda, sgorio gol, a fysa Rathbone yn anlwcus iawn i golli le hefyd. Felly, dwi'n meddwl fydd Parkinson yn gwneud ambell i newid, ond mae o'n mynd i fod yn ddiddorol. Mae gennym ni ddewis, mae gennym ni opsiynau does, a dwi'n meddwl mae'n dibynnu weithiau ar y tîm hefyd yn dydy. Be ti'n disgwyl i weld, Arwel? Dwi'n disgwyl Cybore'n dechrau. Nath o gael cameo bach gyffroes ar ddiwedd neithiwr. Dwi'n rhagol bydd Cybore'n dechrau. Wneith Dobson ddod yn ôl i fewn, dwi'n meddwl. Mae o eisiau chwarae Matty James bob game, dwi'n meddwl, Parky, ond di'r just ddim yn gallu chwarae 90 munud yr wsos, dwi'n meddwl. A pan mae Matty James ar ei orau, a mae'n arwain, mae'n arwain y tempo, da ni'n well tîm, dwi'n meddwl. Cweit gweithio neithiwr. So neithio ddod o Dobson yn ôl, dwi'n meddwl neithio ddechrau Cybori. Dwi'n meddwl neithio Keith Mo a Broadhead. Dwi'n gwybod am Windas. Nw'n ni fynd yn ôl i'r sort of tîm neu nath ddechrau ni ar y rhediad da neu o 5 buddigoliaeth, dwi'n meddwl. A dwi'n siŵr os, Dobson, James a dwi'n yn gwybod os na Sheaf iddo, dwi'n yn gwybod. Dwi'n meddwl bod o Windas. So gan i weld, ond dwi'n edrych mlaen i ôl Cybore'n cael sort of awr neu bynnag sydd gen fo yn y tank. Bydd, wel, ddedodd Parkinson cyn gêm neithiwr. Mae Man City wedi dweud bod o'n cael chwarae awr dy Sadwrn diwetha, a mod yn cael chwarae hanner awr nos Fawrth. Felly dwi'n cymryd os fod yna Man City dweud bod geitho o le awr dy Sadwrn rwan, achos mae o wedi dangos bod o'n ffit yn dydi. Felly, sy'n ni'n meddwl yn bendant bydd o yn cychwyn. A mae o'n ei gwahaniaeth i ni dydi. Mae o'n rhoi cyflymdra yna, da ni ddim hefo mewn lot o'r safleoedd eraill. Bydd, falle bod o werth sôn unwaith eto, da ni'n cael Llechen Lan pam mae Dan Scar yn chwarae, a da ni ddim di llwyddo i gael Llechen Lan pam dydy Dan Scar ddim yn chwarae. Felly, dwi'n meddwl fydd na newid yn y tîm yma, ond mae yna
batrwm i weld, felly bod ni ddim gystal yn symud ymlaen, ond bod ni'n yn fwy effeithiol am gadw'r bêl allan o'r rhwyd, ond dwi'n disgwyl gweld y newid yna. Sa ti'n meddwl fydd Broadhead yn cael ei le nôl, yn bysat, falle bod y ffaith bod wedi tynnu Rathbone i ffwr cyn y diwedd yn meddwl bod o'n trio cadw o'n ffres ar gyfer disadwn hefyd. Felly, mae Rathbone a Broadhead yn rhoi cyfuniad da i ti o gols a uh, waith dydy to yn y deg na wrth gwrs Lewis O'Brien sgorio a mae o'n gweithio galetach na neb i fod yn deg, felly mae yna lot o opsiynau diddorol, amser cyffroes, unwaith eto, dwi'n gweld fod neb yn keen iawn i ddarogan y canlyniad. Be ti'n ddisgwyl i fod? Um, Mae'r pen yn dweud gêm gyfartal. Mae'r galon dweud na ni fwnsio nôl o'r ddau ganlyniad siomedig yma a ennill. Ond ie, un yr un. Arwel, be ti'n fel? Ie, dwi am fod yn positif. Dwi'n meddwl, da ni gallu taro yn ôl yn weddol dda. Dwi'n meddwl, dwi'n eisiau steady the ship a gawn ni fuddugoliaeth o 2 gol i ddim, dwi'n dweud. Waw. Ydy, dwi'n meddwl, da ni ddim wedi cael dau berfformiad gwael ar ôl ei gilydd, ond yn y cyfnod yma, da ni ddim yn cael lot o ganlyniadau gwael ar ôl ei gilydd, chwaith na dan. Felly, dwi'n meddwl fyddan nhw'n allan i chwilio. Mae'n gêm andros anodd i ddarogan, achos mae QPR ydy un o'r tîmau mwyaf anwadal, a maen nhw'n newid i ffordd. A nath nhw'n rhoi cweir i ni, da ni wedi sôn am hynny, gêm ola Conor Cody, lle mae gen nhw gyflymder a mae Coney yn rhoi problemau ni. Ond dwi'n hanner teimlo falle nawn ni ffeindio ffordd i gael ar y blaen. Felly dwi'n ffyddiog fatha efo'r. Byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gol.